Ndza khensa ku seliwa nkarhi mahungu mihlayela wisa nhlekani kusuka exitichini xa mahungu xa a hi hlekeni tinhlokomhaka ta mahungu leti rhangeke mahlweni namuntlha. Wanuna loyi a nga khavachela mihloti nkarhi wo leha admitiwile exibedhlele xa Tintswalo Hospital. Ku vuriwa leswaku wanuna a yingisela ta mafu hi laha nga twa hetelela ku hlaya mavito na xivongo swa yena hi laha wanuna a nga rila nkarhi wo leha hlayeta leswaku a nga va lovile. Vateki va mahungu va vula leswaku wanuna u sungule ku miyela ndzhaku loko va ta n'wi byela ku lwa nga lova tshama Plaza View D2. A hi yiseni mahlweni mahungu. Tinhlampfi tinharhu ti nga nwela ndzeni ka mati ku vula leswaku ti lovile. Vateki va mahungu va vula leswaku tinhlampfi a ti swi navela ku tikuma ti hanya nkarhi wo leha ndzeni ka mati kambe swi lo ala. Kasi sweswi a hi yingiseli man'wani mahungu kusuka ka tin'wani timheho ta misava. Uganda ku na xibodza xi nga tsutsuma xi ya mpundla eka mphikizano wa maratoni. Ku vula leswaku xibodza xi tsutsuma kilomitara yin'we hi awara kondza ku xi ya na mphikizano. Leswi swi va kona endzhaku loko vahloti va ha ri busy va karhi va woxa mpfundla lowu wo phikizana na xibodze. A hi yiseni mahlweni mahungu. Ku ve na nkhukhulo wa matimba swinene emugangeni wa Khotondeli. Ku vuriwa leswaku swilo swo tala swi onhakile swinene. Swilo leswi nga onhaka swi katsa mabuloho lama ya nga fayeka, hambi magondzo lama ya nga celeka, swi katsa hambi nkhukhulo wa mimovha yi le henhla swinene. Vateki va mahungu va vula leswaku mati lama ya hlaselaka muganga wa Khotondeli ma ta ma huma ethangeni ra Jojo ra 250 mililita. Mahungu a ma heli ku hela nkarhi. Loko ma ha lava man'wani mahungu mi ta ma kuma eka N'wakanga.